W tym roku miało być zorganizowane w McDonaldzie darmowe jedzenie, picie, miało być jakieś występy właśnie na rynku, nic z tego. W autobusy nam miały dać, mogliśmy jeździć za darmo, nie? Rok temu, w tym roku też nic nie wypadło. No. Bardzo Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy pan mógłby, prosimy chociaż jeden grosik, niech pan wesprze. Chociaż jeden grosik prosimy. 2 złote, proszę bardzo. O, dziękujemy bardzo. Miłego dnia. Dobry. Przepraszam, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, chociaż jeden grosik prosimy. Nawet grosika pan nie ma. Może pan? Może pan ma? Może. Jeden grosik. Oni już mają takie te znaczki. Ale nie pan jeszcze może rzucić co? Chociaż jeden grosik prosimy. Nie mam dobrych. Może Bartka jakiś... A może Nie, jakiś... Chodź. Dałam ostatnie 20 pani w McDonaldzie. No chodź, idziemy. Ale nie w Rybniku! No ej, dzieci dają, a wy nie dacie. Dalszy, to nie damy bez pieniędzy. Chętnie ludzie biorą? Biorą, chyba dają. Wiesz co biorą? Naklejki wszyscy biorą. Ale za darmo oczywiście. Ile stoicie? Jak się ile Od stoicie? 8. Od 8. Ile to będzie godzin? Teraz jest 4, no to 8 godzin. Co sądzisz o tej wielkopomnej akcji Jurka Owsiaka? Znaczy akcja w ogóle jest świetna, nie? Ale wiesz, w Rybniku to nie bardzo wyszło, nie? Ludzi mało, zresztą sam zobacz. No jakby... Poza tym więcej jest nas, czyli tych, którzy chodzimy ze skarbonkami, nie? Tam ludzi naciągamy, niż tych, którzy dają. W ogóle różne zachowania osób, ludzi, nie? Niektórzy spoko dają, uśmiechną się, a niektórzy znowu, wiesz, zmierzą cię wzrokiem albo w ogóle głupie podogadują, nie? To już całkiem inna sprawa. No w ogóle Wielka Orkiestra w tym roku nie jest w ogóle zorganizowana do porządku, tak jak powinna być, nie? Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.